Саханы саха дэтээри олоҥхо үөлэрин уордаабыт, хомус тыаһын дьүрүһүтээри уус күөрчүн күөдьүппүт. Саханы саха дэтээри үс тыын кутун иҥэрэн аар баҕах сэргэни туруорбуттар, айыы суолун тутуспуттар. Саханы, саха дэтээри, иитэр сүөһүнү күрүөлээбиттэр, олох чороонун кыынньар кымыһынан толорбуттар. Саханы саха дэтээри, кэлэр кэскили ыралана ойуу-мандар оһуорга иҥнэлээх сүүтүк ыллаабыт. Саханы саха дэтээри, чысхаан тымныылаах хоту дойдуну сылыппыттар сылаас тыыннарынан, мындыр, өркөн өйдөрүнэн. Саханы саха дэтээри, уу эйиэни долгуйа устар, дьоһун олоҕу түстээн, күн кыырайан үрдүккэ ойор.